Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашӗнчи «Единая Россия» партин депутачӗсемпе тӗл пулчӗ. Ӗҫлӗ калаҫу тӗпрен илсен Чӑваш Енӗн ҫитес ҫулхи хыснине калӑплас тавра пулчӗ. Ытти саккун проекчӗсене те пӑхса тухрӗҫ депутатсем. Малалла тӗплӗнрех. Михаил Игнатьев ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет политикине палӑртса ятарлӑ хушу кӑларнине пӗлтерчӗ. Ӗҫ хутӗнче палӑртнӑ тӗп тӗллевсем – патшалӑх парӑмне чакарасси тата хыснана кӗрекен укҫа-тенке ӳстересси. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ депутатсен халӑхшӑн ӗҫлемелле, хӑйсен тытӑмӗнче пур йӗркене те пӑхӑнса пур ыйтӑва та федераци саккунӗсемпе шайлаштармалла терӗ. Канашлура пенси тытӑмӗнчи улшӑнусем пирки те калаҫрӗҫ. Вӑрӑм ӗмӗрлӗ ҫынсен йышне ӳстермелле. Вӑл 80 ҫултан кая мар пулмалла. Ҫӗршыв Президенчӗ регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Пенсие тухас ҫула вӑрӑмлатни ҫынсене малалла тӑрӑшма ирӗк парать. Вӑй-хал, ӑс-тӑн пур чух никама та ӗҫрен хӑтармӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре тивӗҫлӗ канӑва кайсан та ӗҫлекен ҫынсем нумай терӗ. Вӗсен шалӑвӗ вара пенси укҫинчен те пысӑкрах. Тепӗр енчен хаклас пулсан, пенси фондне кӗрекен хушма укҫа пенсин вӑтам виҫине ӳстерме пулӑшать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.